khatulistiwa, di situ ku ada bersamamu saudara. Beragam warna kita, suku tak selalu sama. Kau aku Indonesia, yang disatukan karena cinta. Karena kita Indonesia, jangan pernah terpecah belah. Walau kita berbeda, walau kita tak sama, tetaplah satu kita, kita Indonesia sesungguhnya. Berkilauan samudra, terbentang khatulistiwa. Di situ ku ada bersamamu saudara. Beragam warna kita, suku tak selalu sama. Kau aku Indonesia, yang disatukan karena cinta. Karena kita Indonesia, jangan pernah terpecah belah. Walau kita berbeda, walau kita tak sama, tetaplah satu kita, kita Indonesia sesungguhnya. Ketemu lagi di Sore Ceria ya. Dan sore ini seperti biasa teman-teman penyuluh bahasa Bali akan mengajak kita bersama-sama untuk mengingat kembali serta belajar ya, atau mungkin kita akan sama-sama sharing terkait dengan bahasa Bali. Dan sore ini penyuluh bahasa Bali Kecamatan Sawan ya, kita ada dua ayu ya, pastinya juga wajahnya ayu-ayu ya. Termasuk saya, oh salah, saya nggak ayu ya, teman Pro 2 namanya. Tetapi mereka berdua ini dari Kecamatan Sawan. Kita langsung aja kenalan ya. Om Swastiastu untuk Mbok Ketut Ayu Aryasi, S.Pd.B. Om Swastiastu. Nggih, sehat ya, Mbok? Sehat, astungkara. Astungkara. Ayu satu lagi, ada Ni Kadek Ayu Sukarningsih, S.Pd.B. Om Swastiastu, Mbok. Swastiastu. Iya kan, selain namanya ayu, wajahnya ayu, senyumnya juga ayu ya, teman Pro 2. Kita langsung aja akan membahas terkait dengan kasusastraan Bali Anyar. Makanya nih, ayo rame-rame merapat di sini di 105,4 FM Pro 2 RRI Singaraja, teman terbaik kamu, juga melalui live chat RRI Digital ya. Juga live chat RRI Singaraja Official, kamu juga boleh dukung kita atau mungkin pengen dibahas apa untuk topik selanjutnya, boleh banget, teman Pro 2. Kita langsung aja menyerahkan kepada Mbok Ayu Aryasi ya, inggih durusang. Inggih, suksma majeng ring dane penyiar antuk galah sane kapaica ring padewekan titiang. Sadurung nglantur, nenten lali titiang ngaturang rasa angayu bagia majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa antuk ngucarang panganjali umat. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Inggih, majeng ring sahabat kreatif Pro 2 RRI sane dahat kusumayang titiang. Sadurung nincap pinih ajeng, titiang sareng semeton titiang pacang nyinahang angga dumun. Titiang newek Ketut Ayu Aryasih, penyuluh basa Bali sane polih amongan ring Desa Kerobokan. Ring sebelah titiang niki wenten sawitran titiang. Ni Kadek Ayu Sukarningsih sane polih amongan ring Desa Sudaji. Inggih, para sahabat kreatif Pro 2 sane wangiang titiang. Mungguing materi sane jagi kabaktayang titiang ring rahinane mangkin, inggih punika kasusastraan Bali Anyar, satua bawak utawi cerpén, lan satua dawa utawi novél. Sané kapertama, titiang jagi nlantarang dumun indik kasusastraan Bali. Teges kasusastraan Bali, kruna kasusastraan mawit saking Sansekerta. Kruna lingganipun, sastra mateges aksara piranti ngajahin, tatua utawi tutur, kaweruhan utawi ilmu. Selanturnyané, kruna sastra polih pangater su, dados susastra, kruna susastra polih wewehan gibungan ka sareng an, dados kasusastraan. Punika mawinan kasusastraan tegesnyané sakancan pakaryan manusa sané metu saking uluning angen, marupa tulisan, kekawin, sané kawéntenannyané luih, becik, lengut, tur ngulangunin. Nah, kasusastraan Bali inggih punika saluir reriptan, pangweruhan utawi ajah-ajahan mautama sané kasurat mabasa Bali miwah Kawi tur katami rauh mangkin. Inggihan sané kasurat nganggén aksara Bali miwah hurup Latin. Nah, kasusastraan Bali sampun wénten saking riin sadéréng kakeniang aksara. Yadian karyan sastra sané medal riin makéhan nénten kasurat, tur nénten kauningin sapasira sané ngawinang kawéntenannyané tegep, karambang turun-temurun rauh mangkin, imbannyané sakadi satua-satua, gegendingan, lan basa-basita paribasa. Sané kaping kalih punika wénten tetujon mlajahin utawi nyelehin kasusastraan Bali. Tetujonnyané nika punika wénten lima. Sané kapertama, mangwikanin nilai-nilai budaya adiluhung sané pacang mawiguna sajeroning nglimbakang budaya-budaya Baliné. Sané kaping kalih punika wénten anggén tetimbangan midabdabin budaya Baliné rikala ngarepin aab jagat. Sané kaping tiga, kaanggén nincapang rasa bangga makrama Bali. Sané kaping empat, kaanggén buatan nincapang seni, ilén-ilén, miwah unén-unén ring Bali. Sané kaping lima punika mikolihang daging-daging tatua agama kaanggén nincapang srada baktiné ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Selanturnyané punika wénten pah-pahan kasusastraan Bali. Pah-pahan kasusastraan Bali puniki wénten kalih. Sané kapertama, kasusastraan Bali Purwa, inggih punika sastra sané sampun wénten duk ilu, tur pidagingnyané ngunggahang pitutur sané luih, lumbrahnyané nénten ja sané kasurat kémanten, wénten taler sané pitutur setata karambang, kapalang, turun-temurun rauh mangkin. Pepalihan wangun kasusastraan Bali Purwa inggih punika wénten tiga. Sané kapertama, puisi Bali Purwa utawi kasusastraan tembang. Sané kaping kalih, prosa Bali Purwa utawi kasusastraan gancaran. Sané kaping tiga, palawakya utawi prosa liris. Pah-pahan kasusastraan Bali sané kaping kalih punika wénten kasusastraan Bali Anyar. Kasusastraan Bali Anyar puniki wantah kasusastraan sané sampun keni ius modern. Medalnyané roman Nemon, karma pakardin I Wayan Gobiah, sané katerbitang antuk Balai Pustaka duk warsa 1931, kasungkemin pinaka pangawit kasusastraan Bali Anyar. Pepalihan wangun kasusastraan Bali Anyar pateh sakadi pepalihan kasusastraan Indonesia modern, inggih punika puisi Bali Anyar lan prosa Bali Anyar. Nah, prosa Bali Anyar puniki kakepah malih dados tiga, wénten satua bawak utawi cerpén, sané kaping kalih wénten satua dawa utawi novél, lan wénten lelampahan utawi drama. Inggih, para pamiarsa, wantah kadi asapunika inggihan teges, tetujon miwah pah-pahan kasusastraan Bali. Selanturnyané indik materi kasusastraan Bali Anyar, sané wangunnyané marupa satua bawak utawi cerpén lan satua dawa utawi novél, pacang katlantarang olih sawitran titiang, sausan pariwara sané pacang nglintang. Antuk galah titiang waliang ring dané penyiar. Inggih durusang. Teman terbaik kamu, Pro 2. Pro 2. Matur suksema majeng ring temen Pro 2 RRI Singaraja. Antuk galah sané katiba ring sikian titiang. Ring tepengan galah sakadi becik puniki pacang lanturang titiang antuk nelatarang kasusastraan Bali Anyar sané wangunnyané marupa satua bawak utawi cerpén. Satua bawak utawi cerpén inggih punika sinalih tunggil karya sastra Bali Anyar mawangun prosa sané critannyané cutet, nyeritayang kahuripan tokohnyané wantah akidik. Si sosial ritatkala cerita punika kakawi paiketan satua bawak utawi cerpén sareng kahuripan ring palemahan. Wénten imba kasusastraan Bali Anyar sané mawangun satua bawak utawi cerpén, minakadi sané kapertama wénten Tukang Gambar Sekar Emas olih Made Sanggra. Sané kaping kalih wénten Katemu ring Rumah Sakit olih Nyoman Tri Satya Pramarta. Sané kaping tiga Matemu ring Tampak Siring lan Togog olih I Made Sanggra. Sané kaping empat wénten Kampih ring Kasisik olih De Jelantik Santi muah sané lianan. Inggih wantah sakadi asapunika inggihan teges ceciren unsur intrinsik, unsur ekstrinsik miwah imba saking satua bawak cerpén. Sadurung katincapang indik satua dawa novél, pacang katlatarang sausan pariwara sané pacang kalintang. Antuk galah titiang waliang dané penyiar. Hit music station, Pro 2. Pasti sudah tidak asing kan dengan cotton bud? Tapi, tahukah kamu, walaupun sering dipakai untuk membersihkan telinga, sebenarnya fungsi awal cotton bud bukan itu loh. Cotton bud pertama kali diciptakan oleh pria berdarah Polandia Amerika yang bernama Leo Gerstenzang pada tahun 1920-an. Awalnya, dia melihat istrinya memilin kapas ke ujung tusuk gigi untuk membersihkan beberapa bagian tubuh anaknya yang masih bayi. Akhirnya, ia terinspirasi membuat cotton bud yang menggunakan bahan kayu tanpa serpihan untuk gagangnya. Pada tahun 1925, barulah cotton bud buatan Leo mulai diproduksi dalam jumlah yang banyak. Cotton bud akhirnya menjadi salah satu produk kebersihan bayi yang sering dicari di Amerika dan juga dikenal di seluruh dunia seperti saat ini. Pro 2. satua dawa utawi novel. Nah, unsur-unsur intrinsik inggih punika unsur sane wenten ring tengahing carita. Unsur intrinsik puniki kakepah malih, sane kapertama wenten unteng utawi tema. Tema puniki wantah daging pikobet utawi pokok masalah sane wenten ring kekawin sastra satua dawa sane kasurat oleh pangawi utawi penulis. Sane kaping kalih punika wenten pragina utawi penokohan. Pragina punika sang sane kacritayang ring cerita pragina sane lumrah ring satua dawa, kakepah dados tigang soroh malih, inggih punika protagonis utawi pragina utama sane madue watak luih, antagonis, pragina sane madue watak kaon, lan tritagonis, pragina sane dados pragina penengah. Sane kaping tiga punika wenten lelintihan utawi alur. Lelintihan wantah reruntuhan parindikan utawi kejadian sane ngwangun pamargi kekawin satua dawa. Lelintihan utawi alur puniki kabinayang malih dados kalih, punika alur maju lan alur mundur. Alur maju wantah undagan pamargi peristiwa madasar antuk urutan kronologis lan alur mundur wantah rangkaian pamargin peristiwa utawi kejadian sane sampun polih mamargi tur wenten paiketannyane sareng peristiwa utawi kejadian sane kantun mamargi. Sane kaping empat punika wenten gaya bahasa. Gaya bahasa puniki wantah sarana sane kaanggen ring pangawi rikala mapiteges utawi mengilustrasikan, menggambarkan, mangda critanipun mataksu utawi idup. Daging gaya bahasa punika wenten sane mawasta personifikasi lan hiperbola. Sane kaping lima punika wenten kahanan utawi latar atau setting. Latar atau setting puniki wantah gegambaran pamargin kejadian atau peristiwa sane wenten ring cerita makadi dauh, genah, lan kahanan utawi keadaan. Sane kaping enem punika wenten genah pangawi utawi sudut pandang. Sudut pandang inggih punika wantah genah sang pangawi sane wenten ring cerita inggihan lantaran pamargin peristiwa utawi kejadian sane wenten ring cerita punika. Sane kaping untat utawi terakhir punika wenten piteket atau amanat. Nah, amanat puniki wantah daging piteket-piteket sane wenten ring kekawin sastra satua dawa utawi novel. Selanturnyane wenten unsur ekstrinsik satua dawa utawi novel puniki. Unsur ekstrinsik puniki inggih punika unsur-unsur sane wenten ring sisin karya sastra turmaning nenten langsung ngiusin wangun karya sastra punika. Unsur ekstrinsik satua dawa utawi novel puniki minakadi wenten sejarah utawi biografi pangawi, wenten situasi lan kondisi, wenten nilai-nilai sane wenten ring cerita sakadi nilai moral, nilai sosial, nilai budaya, lan nilai estetika. Imba utawi contoh kesusastraan Bali Anyar sane wangun satua lantang utawi dawa atau dalam bahasa Indonesia punika novel, inggih punika niki wenten imba utawi contohne sane kapertama, wenten Malancaran ka Sasak oleh I Gede Srawana. Niki wenten Sunari oleh I Ketut Rida lan Jani oleh Nyoman Manda, Tresna Lebur Ajur Sekonden Kembang oleh Jelantik Santa, lan Ketemu ring Tampak Siring oleh Made Sanggra. Inggih, asapunika indik kesusastraan Bali Anyar akéh malih wénten contoh-contoh sastra Bali Anyar sané sampun kamedalang olih para sastrawan-sastrawan Baliné. Inggih, Ratu Ida Dané, teman Pro 2 RRI sané kusumayang titiang, riantukan sampun kabanda antuk galah, minab nyantos iriki titiang sareng semeton titiang prasida nyarengin. Dumugi napi sané aturang titiang sareng semeton titiang iwau, wénten pikenohnyané majeng ring dané teman Pro 2 RRI sareng sané utamannyané para sisia. Suksema dahat aturang titiang majeng ring teman Pro 2 RRI sami miwah dané penyiar. Nénten lali titiang sareng semeton titiang nunas geng rena pangampura, manawita wénten kirang langkung antuk atur titiang ritatkala nagingin acara iwau. Maka wasaning atur puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Baik, teman Pro 2, itu dia ya, kita sudah sama-sama mendengarkan ya dan juga sharing terkait dengan kasusastraan Bali Anyar bersama teman-teman penyuluh bahasa Bali Kecamatan Sawan, Mbok Ayu Aryasih dan Mbok Ayu Sukarningsih. Terima kasih untuk Mbok Ayu ya, dan kita ketemu lagi di Sore Ceria bersama teman penyuluh bahasa Bali minggu depan. Saya juga mengakhirinya dengan Parama Santi, Om Santi, Santi. Teman terbaik kamu. 105,4 Pro 2 FM Singaraja. Teman terbaik kamu. Teman terbaik kamu. Sunday mornings were your favorite.